Lideransa feto iha Parlamentu Nasionál apresia no agradese ba sira-nia an, tanba primeiru feto ne'ebé lidera órgaun lejizlatura iha nasaun RDTL. Kinta-feira ne'e, Sekretária Meza Parlamentu Nasionál, atuál deputada bankada PD, Maria Teresa Gusmão, hato'o apresiasaun ida-ne'e liga ho Loron Mundiál Feto ne'ebé monu iha loron 8 fulan Marsu kada tinan, no sente orgullu tanba bele fó respeita no tane aas feto nia ezisténsia no partisipasaun iha nivel altu hodi hola desizaun ruma. Asuntu importante feto atu bele partisipa iha komemorasaun feto internasionál. Tanba ne'e mak ha'u hodi nu'udar deputadu, nu'udar mós feto bankada demokrátiku, agradese tebetebes iha Parlamentu ita iha ona feto ida ne'ebé lidera Parlamentu Nasionál. Entre ami meza Parlamentu iha mane ida iha ami-nia klaran i na'in-lima meza feto de'it iha meza Parlamentu Nasionál. Ida-ne'e hatudu ona katak respeitu no la'ós konsiderasaun, maibé respeitu hodi tane aas feto nia ezisténsia no partisipasaun iha nivel altu, hodi desizaun ita iha Timor, iha pasu ida ne'ebé dinámika no hatudu daudaun ona katak tane aas nafatin igualdade jéneru. Ne'ebé korajen ba maluk feto sira, oportunidade atu hodi desizaun, la'ós solusaun ida de'it katak feto partisipa, atu sukat dignidade feto nian, hodi tenke iha nivel altu, maibé hala'o ita-nia knaar hanesan feto, hanesan inan, hanesan kaben, hanesan feto profisionál, hala'o didi'ak, ida-ne'e ita kontribui ona ba dezenvolvimentu, pás no armonia iha sosiedade, iha família, no mós iha fatin servisu. La'ós ne'e de'it, wainhira mane ida halo violénsia hasoru feto, tenke hatene loloos frakeza ho forsa, hodi kontribui ba minimizasaun violénsia sira ne'ebé mosu. Labele fó sala ba parte ida de'it. Dala barak ita sai vítima, dala barak mós ita mak sai autór. Ne'e duni, buat ne'ebé dinámika moris importante mak ne'e, ita hatene ita-nia frakeza, no mós ita-nia efeitu no defeitu, maibé ita mós tenke hatene ema seluk ninia efeitu no mós defeitu. Wainhira kuandu ita ema feto ho mane, kuandu ita hatene loloos ita-nia pozisaun, ita-nia frakeza, ita-nia forsa, ita bele minimiza ita-nia forsa, ita bele minimiza ita-nia frakeza, maibé mós rekoñese ema seluk ninia forsa. Wainhira kuandu iha balansa, ekilíbriu entre feto ho mane, ita bele redús violénsia sira. Maibé edukasaun importante. Kuandu ita ema edukasaun hatene saida mak loos, saida mak di'ak, se ita halo balansu hatene saida mak di'ak, ita mós kontribui ona ba minimiza violénsia sira ne'ebé mosu. Tanba ne'e, nia husu ba lideransa feto sira iha Timor-Leste, tantu asume kargu no nivel saida de'it, tenke hala'o knaar ho di'ak para kontribui ba pás no dezenvolvimentu nasionál. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.